Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, къенин чи мярекатни Марвар литература кӀватӀалдай жервал я. Гьавиляй къе чун мад сеферда КцӀар шегьердин кьилин улубни кӀвализ кӀватӀ хьанва. Къенин чи мярекат Шихжамал муаллим рикӀел хкин ва адан цӀийиз акъатнавай ЧӀал диде, кӀвал буба ктаб чинал акъуддай мярекат жервал я. И мярекат чна цуь куьмекдалди, КцӀарин улубни кӀвалин чӀехи залда ийирва. Ша, буюр, яб акала. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къенин чи гунуг Марвар литература кӀватӀалдай я. Къе Марвар литература кӀватӀалда чи играми кхьираг Шихжамал Шихметов рикӀел хкизвай югъ я ва гьакӀни гьада кхьенвай ЧӀал диде я, кӀвал буба тӀвар алай ктабдин чиниз акъуддай мярекат я. Чи мярекатдиз куьн атурай, рагъ атурай. Чна чи мярекатдихъ кьил кутазва. Сад лагьай нубатда чаз адет тирвал. Салам алейкум, сабах. Чна чи мярекатдихъ кьил кутазва. Сад лагьай нубатда къе чна Шихжамал муаллим рикӀел хкизвай мярекат жезва. Кьвед лагьайдини Шихжамал муаллимдин кхьенвай улуб чиниз акъудда. Са кьвед-пуд гаф жува адакай, фурсатдикай менфят къачуна жува лугьун за. Шихжамал муаллим виридалайни эхирдай акунай инсанрикай садни зун я, чун са кьуд-ругуд кас ина фенвайди чун Къебеледиз. Къебеледа Зиядрин Замикь лагьана са хъсан са шаир ава. Гьада ктаб кхьенвай, Сез ни тарс гана лагьана, гьа ктаб чинал акъудун патакай чун кӀватӀ хьана Къебеледиз фенвай, са вад-ругуд кас, чи арада Шихжамал муаллимни авай. Ахпа Шихжамал муаллимди вичин гьазур хьана вичин рахунарни авайди. Вири межлисриз Шихжамал муаллим атайла, адаз рахунар авачиз ам къведай чуьра. Вири межлисриз ам гьазур хьана къведайди, вичин дафтар гвайди, вичин къейдер къачуна, гьахьтин пунктуал инсан тир пара. Къебеледани чна гьа межлис ийидалди садрани лезги чӀалал межлис хьанвай туш. Вири межлис азербайжан чӀалал хьанвайди я. Чаз Къебеледа межлис туькӀуьриз куьмек гайи касни, шаирдин тӀвар вуч тир? Къариб муаллим. Ва Къариб муаллимни Желил муаллим. Кумратви Желил муаллим вай, адан гада шагьид хьанвай дяведа, Къарабагъ дяведа. ГьакӀ хьайила адан гаф, ана, хъсан вине авай, адан гафуниз са гаф лугьудай кас авачир. Революция лагьана Къебеледа. Къебеледа сад лагьай сеферда лезги чӀалал межлис тухвана, гьада ихтияр къачуна. Абурузни ихтияр гудай береда ибур лагьанва хьи, камар авай шаир Замикь Зиядрин ктабдин презентация лагьанва. Абурун фикир ганач хьи, и камар авай шаирди лезги чӀалал ктаб кхьин мумкин я. Абуру кхьенвай ктабар вири азербайжан чӀал я. Фикир тагана, ун лагьана, разивал ганва, чун атана акъатнава, ктаб лезги чӀалал хьанва, чи межлис лезги чӀалал хьанва. Чна межлисдин кьил кутуна зур сятдилай зи патав къвезва сад, за межлис за тухузвайди. Къвезва сад хьи, бес фадмаз межлис куьтягьай, ина ижра гьакимиятди тедбир ава. Чна тухузвайди межлисни идалай са кьуд сефер чӀехи ма эвазна зал. Столни чӀехи тир, зални чӀехи тир, столра микрофонар алай тир, медениятдин, культурадин кӀвалин зал тир, еке зал тир. Микрофонар алай тир, еке зал тир, инсанарни ацӀанвай тир, столдин къерех ацӀайдалай кьулухъ къерехрани ацӀанвай тир, хуьр атанвай. Зур сят тахьанмаз атана лугьуз хьи, куьтягьай межлис. За лугьуз, вучиз куьтягьай, ахьтин чна ижаза къачунва, чаз вири ихтиярар ганва. Ваъ лагьана, бес ижра гьакимди тедбир ава, цуьгъенваз. Фадмаз куьтягьна кӀанзава. Чун гъавурда кьуна хьи, чаз ина са тахрибат жен мумкин я. Ну, межлисни садлан зуракӀни куьтягьиз кӀанзавачир. Гьи арада за рахана, Эваз муаллимди рахана, Вакъиф муаллимди рахана, чпикай рахана, Шихжамал муаллимди рахана. Заз кӀанзава хьи, чпикай раханачир гьеле. Чпикай рахана, ахпа Замикь Зиядовичаз гаф гана, ахпа межлис куьтягьна кӀанзава, зуракӀ амукьдин патал. Яни Шихжамал муаллим вичин ихтилат авуна, Шихжамал муаллим кимана заз пис ва къарагъ лагьанзава. За лагьана, вач, ма къарагъна гьавадал акъатна. Къарагъна акъатна гьавадал къачал. Къачал, ацукьна гьанал креслодал. РакӀарай акъатна, залдай къачал гьанал ацукьна. Гьанални куьтягь хьана Шихжамал муаллим. Гьанал ахпа скорый, наверно. Какни хьана шей, вич гьанални инсанар алай, гьанал, гьана ишчияр алай, жигадаяр алай, гьадахъ галаз атанвай. Ахпа зазни атана лугьузва хьи, ахпа скорый атана тухвана Шихжамал муаллим больницадиз. Мумкин лагьана, белки мумкинвал авазва хьи, нефес гана затӀна ам къийим я. Ну, чаз чидай хьи, месела, чун четин кӀвалах я ман жун хъжен. Заз гьакӀ анлай тухудамаз скорый атайла заз лагьана ваъ, куьтягь хьана лагьана. Атана заз лагьана хьи, бес Шихжамал муаллим куьтягь хьана. Ина, ин межлис куьтягь лугьузва, инал Шихжамал куьтягь хьана. Ин садрани тахьанвай ин са межлисни зазни зуракӀни таз кӀанзавач. Эхир гьахьтин са тедбир, гьа четин везиятра, чна гьа межлис кьиле кьун тухвана. Бейкеф жеди Шихжамал муаллим, зуракӀ тунитӀа. Ай, сагъ ул. ЗуракӀ тун бейкефди, Шихжамал руьгьни мумкин бейкеф жедай. Гьадан лагьай гафар, гьар са гаф са. Шихжамал муаллимдин эхиримжи гафар вучар хьана лугьузва за, чна лезгийри лагьанва, азербайжанвийриз азербайжан чӀал чиз лагьана. Урусриз урус чӀал чиз лагьана. Инглисриз инглис чӀал чиз лагьана. Я халкь лагьана, чна чаз жи чӀал мус чирда лагьана. Чун лезгияр аламатдин халкь я. Чна чара халкьариз чпин дидед чӀалал тарс гузва. Чна урусриз урус чӀал, азербайжанвийриз азербайжан чӀал, инглисриз инглис чӀал, французриз француз, туьркериз туьрк чӀал ва икӀ мад. Анжах жуван чӀалал атайла, чун усал жезва. Чна жуван чӀал кваз кьазвач. Гьикьван чаз тӀвар-ван авай алимар ава, гьикьван чаз шаирар ава. Ибуру хайи чӀалал кьве гаф лугьуз жезвачирвай. Гьада и ктаб чна Аламдин улубар сериядихъ галаз акъуднава, 25 лагьай ктаб я. Аламдин улубар сериядихъ галаз акъуднава, вичиз, вичин ктаб такуна фенва кьвед лагьай кас жезва ма, сад Медетан ктаб чна акъудна, гьамани вил алаз хьана, ктаб гьазур хьаначни, ктаб жезвачни, жезвачни лугьуз-лугьуз ктаб такуна вич фена гьа Медет. ГьакӀни и Шихжамал муаллимдин ктаб фадлай гьазурнавай тир. Аллагьди рагьметрай, анжах вичиз мадни ктаб такуна фена, Шихжамал муаллимдин къе инал гадаяр алазва, хизнар ала, мукьва-кьилияр ала. Сад лагьай нубатда заз завай виридавай тӀалабиз кӀанзава Шихжамал муаллимдин руьгь чна рикӀел хкин са декьикьада, чи руьгь чна. Аллагьди рагьметрай. Аллагьди рагьметрай. Аллагьди рагьметрай. Шихжамал муаллим кӀваз тавуна жи чӀалан, дяве чӀалан тир. ЧӀалан женгина авай инсан тир. КӀваз тавуна чӀал михьи авун патал алахъзавай тир. Алахъзавай тир вични михьиз рахаз, михьиз кхьиз. Гъиле авай ктабда акунайбуруз акунва, акун тавунайбурузни аквада хьи, акьван хъсан михьи лезги чӀал кхьенва хьи, вичин кхьенвай шей вирини са миш-миш галачиз, са суз-суз галачиз, са лув-лув галачиз, жезмай кьван лезги чӀалан гафарикай менфят къачуна, пара хъсан кхьенвай ктаб я. Ахпа кьисаярни вирини, гьар кьисадизни вичин кьел ава, гьар кьисадиз кьелни ава, ахпа вичин чкадални ала, гьар кьисадизни вичин ибратамиз са дерсни авазва, гьар кьиса лугьуз жеда хьи са тарс я лагьана. Завай Шихжамал муаллим жи кхьизвайбурун арада Расим Гьажидихъ галаз гекъигиз жеда. Дуьз я, Расим Гьажи кьван цавариз Шихжамал муаллимди хкаж хьаначтӀани, ну Расим Гьажидиз гьа девирда хьайи имканар Шихжамал муаллимдиз и девирда хьанайтӀа, белки гьа цавариз Шихжамал муаллимди хкаж жедай. Расима бахтини гьанал гъана хьи, Расим ина акъатна Дагъустандиз фена, ана аватна муьгьуьтдиз, гьа муьгьуьтда ада кхьиз эгечӀна ва гьакӀни гьана ама литературадин институтдиз рекье туна кӀелиз, литературадин институт куьтягьна, ам гьа муьгьуьтда амукьна ва ада кхьена гьахьтин шедеврар арадиз гъана Расим Гьажиди чаз. Шихжамал муаллимни гьа Расим гьажидин рехъ кьуна физвай инсан тир, анжах Шихжамал муаллимдиз гьа муьгьуьт хьанач. Шихжамал муаллим гьина амукьна, Шихжамал муаллим муаллим яз кӀвалахзавай, муаллимризни еке мажибар авай тушир, девирди ара финансрин четинвилер аваз хьана. Ахпа са тӀимил кьван арада марфар атай береда, кӀвалар чкӀай береда, касдин кӀвалар цӀвена, адаз куьмек ийиз патал им алахъна гьикьван чкайриз кхьена, мицибуруз, къуншийриз гана идаз куьмекни авунач, гьикьван чӀавалди вил алаз акъвазна хьи, гила куьмекда, ахпа куьмекда, къвез куьмекда, мициз куьмекда авунач, эхир вичин эзиятди, вичин зегьметди, цӀийи кӀвални эциг хъувуна вичиз, ну, ктаб акъуддай имкан касдиз хьанач, къе чна гьа ктаб акъудна, чан сагъ хьуй. За ктабдиз куьмек гайи ксариз виридаз пара кьван сагърай, сад лагьай нубатда Вакъиф муаллимдиз, вучиз лагьайтӀа Вакъиф муаллимди гьа Шихжамал муаллимдин кӀвализ фена, адан гъилин хатӀар вири къахчуна, Рима ханумдихъ галаз санал компьютердиз кӀватӀна, вирини ктаб гьалдиз гъана, мици гадайриз вирида куьмек гана, къенин юкъуз чна ктаб арадиз гъанва, ктабдин презентация ийизва. Сад лагьай нубатда, сад лагьай гаф заз гьа Вакъиф муаллим вичиз гуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа Шихжамал муаллим, Вакъиф муаллим яргъал вахтар дустар хьанвайди, талебе чӀавуз санал хьанвайди, Бакуда санал хьанвайди. Хтана са районда кӀвалахнавайди Вакъиф муаллимди Худата, Шихжамал муаллимди Лечетдал. Санал ибуру Муьшкуьр къенивилин кӀвал туькӀуьрнавайди, санал хьанвайди. И Марвардизни санал къвез хъфизвай тир. Буюр, Вакъиф муаллим, гаф чиди. Ацукьна хатӀан жеда, Вакъиф муаллим. Ктабдиз сифте гаф. Завай къе яргъал хкунар, яргъал рикӀел хкунар, яргъи рахунар, играмияр ийизвач. Кьве йис идалай вилик зи дустунин 70 йисан юбилейдиз талукь шиирда кхьенай за. 70 тӀимил я ваз, я стха, мад хгурай Аллагьди ваз са гьакьван, чи чӀехи бубад тӀвар алайвал чида заз, куь сихилдин чӀехи буба тӀвар кьакьан. Жув лечетви, бубаяр ви край я, Муьшкуьрди чил хайи ватан ПӀирай я, Лезгистан чаз эцигзавай къулай я, акунайтӀа чи вилериз, чан къурбан. За дустуниз юбилей мубаракна, мадни яргъи уьмуьр тӀалабнай. Амма Халикьди хгайди 404 югъ хьана. Гьайиф. Шихжамал муаллим, вун Аллагьди регьимдик акатрай, ви веледар, ви миресар сагърай, чи лезги халкь сагърай. 53 йисан дуст Вакъиф муаллим. И ктаб кӀватӀиз гъиле кьурла, фикир, сифте гафунилай гъиле кьуна за, ахпа дигизда пара, гьа, квез ватӀа кьуд-вад жумла хьана кхьейди. Ахпа гъиле кьуна за гьикаят, гьикаятдик тутун тар, кьуьзуь лекь, хиреди кьунвай рикӀ, рикӀин суза, таквар, Жирка-бирка боцман, бубадин веси, чан алай мейит. И гьикаяяр акатна. Кьисайрик уьмуьрдин тарс, кьатӀуни кукӀуш, хайи кьиса, Рамазан буба, халун хтул, чӀулав гьер, гьалални гьарам, сабур хъсан затӀ я, ша чна, хайи чилин авазар тӀвар алай кьисаяр я. РикӀел хкунар, блокнотда фикирар, аламатдин чӀал, ичӀи ведреяр, ихьтин бадеяр, хьайи кӀвалахар, халкьдин душман, вун мусурман тушни, кьин, эвер гунар, эвер гунар гвани, чар тӀвар алай рикӀел хкунар я. Къвезва кӀани макъалаяр ина лезги ктабриз, гьар ктабдиз автордиз меслятар гузва, критика ийизва. Лезги эдеби процесс Ризван Ризванован ктабдиз. Етим Эмин 180. Етим Эминан юбилейдиз. Байрам Салимов 90. Лезги Нямет, Бажиханум Исаева, Дамаха къелем, Лезги кхьираг, Фейруз Беделов, Медетан рикӀ, Вакъиф муаллим, Бубайрин ватан хьилар, Лезги Бегьлул, Туьхуьмир Зигъед, шаир Эйвазан туькӀуьрнар, Эйваз 50, Кьепеледа авур рахун, ЧӀалан кимел, ЧӀал диде я, кӀвал буба, Лезги гафунин этимология, ЧӀалакай кьве гаф, ЧӀалан кьетӀенвал, ЧӀал халкьдин паспорт я. и фикирра, и ктабриз талукь тир гьарда сад макъала ава. Ахпа садни Шихжамал чи рикӀера, Шихжамалаз талукьарнавай шиирар, гьикӀ лугьузватӀа, макъалаяр, критикаяр, гьабур гьатнава и ктабда. Эхирдани шикиларни ава, акваз кӀанзава са шиирни кӀани. 70 тӀимил я ваз мад хгурай. Аллагьди ваз са гьакьван чӀехи буба тӀвар алайвал, куь сехилдин чӀехи буба тӀвар кьакьан. 2022 лагьай йисан ноябрь 18-даз радан бере тир. КцӀар шегьердин автовокзалда чун кьве кас акъатнавай. Зунни Жавид Агьмедов. Эхир рикӀел хкинар, Жавида рикӀел хкунар я, гьанал гьикӀ фена чун, гьикӀ хтана, гьикӀ ихтилатна, гьикӀ рикӀ акъвазна, вирин авазва. Лугьуз кӀанзава заз, лугьуз кӀанзава заз, Аллагьди рагьмет авурай, куь чанар сагъ хьурай. Чан сагъ хьурай, чан сагъ. Акъиб муаллим, чан сагърай, Аллагь рази хьурай. Ацукьна рахайтӀа жеда, гила къарагъин важиб туш. Са шейни за лугьун, жи Марвардиз са хъсан са адет авайди я, чна Марвардиз цӀийи йисан атай береда, гьадаз чна капар ягъазвайди я, капарал чна жи межлисдиз кьабулзавайди я. Къени чаз цӀийиз атанвай са жегьил шаирни ава, гьадалай гъейри мад кьве жегьил ава, кьве жегьил авазва. Гьабур кьведаз чна капар ягъун, абур жи межлисдиз кьабулин. Жегьилар атана чав агатун, има хуш жезвай кар я, абур гьикьван пара хьайитӀа, гьакьван хъсан я, жегьилар жергейра аваз хьурай. Эйваз муаллим. Бегьрам муаллим, дугъра, буюр, дуьз лугьуз. Шихжамал муаллимдикай рахайла, къарагъна. Зунни Шихжамал муаллимдихъ галаз са 50 йис хьанвай я, эхир эвел юлдашар хьана, ахпа дуствализ. Жи фикирар, жи кьатӀунар ухшар тир, вуна гуьре чун дуст тир. Шихжамал муаллимдин гила шаир, ам я кхьира-кхьиз лагьана Вакъиф муаллимди. Чаз ам вичин гаф чкадал лугьудай. Вирида гафар лугьузва, но Шихжамал муаллимди са кӀус кӀен галаз, цӀай галаз лугьудай. Рехне галаз чир дуьз итим тир, муаллим тир. Уьмуьмиятла гьа муаллимдин тӀвар алай хьиз, вич, вич гьа муаллим хьизни тухузвай, гъвечӀидазни, чӀехидазни гьа муаллимвалзавай. Хъсан хизанда чӀехиди тир. Гьа вичин къилихрив, вичин хайи чӀалаз, хайи чилиз авай кӀанивилив, вичин муаллим хьиз рехне галачиз тухузвай рекьив ада къазанмишнава вичиз гьуьрмет. Къе гьа гьуьрметдин кӀватӀал хьанва чун. Чна ам рикӀел хкизва, гьадан кхьинриз яб гузва. Аллагьди рагьметрай, Аллагьди адан хизандиз чан сагъвал гурай. Аялар гьам бат хьтин хесетар галай гила кхьидатӀани-кхьидачни за чидач, гьадан руьгь галай аялар я. Гьам хьиз гьадан руьгь авай жегьилар заз пара хьурай. Аллагьди рагьметрай Шихжамалдиз. Ибур жи рикӀера гьамиша авазва. Сагърай, Багьрам муаллим. Аллагь рази хьурай. Эйваз муаллим, Шихжамал муаллимдин кхьинрикай рахана кӀанзава гила. Кхьинрикай? Шихжамал муаллим, Аллагьди рагьметрай, вич кхьинрикай рахайтӀа, вичин кхьинрикай рахай са тӀимил четин я. Гьар са лугьузвай мани, гьар са кхьизвай шиир, эсер, гьар са кхьизвай ктаб, и туькӀуьрнавай авай касдин Аллагьдиз са мукьвавал, са гьа агатнавай легьзе я. За лугьуди хьи, гьар са эсер, лап са тухузвай мехъерни, Эльшад муаллим, са дуьа я. И дуьаярни Аллагьдиз дуьазвай туш, Аллагь камилди, битевди. Гьадавай дава кӀанзава ийизвай. Шихжамал муаллимдин и ЧӀал диде, кӀвал буба ктабни са дуьа я хьи, Аллагьдивай жи халкьдиз чӀал хуьн, кӀвал хуьн тӀалабзавай. Чаз гьа сабур, чаз гьа экв гурай, жи рикӀе гьа алхиш дурай хьи, чун жи чӀалал ашукь хьуй, чун жи кӀвалал ашукь хьуй, къайил хьуй лагьана, гьахьтин са дуьа я. Шихжамал муаллимдин и ктаб кӀелин заз, са алатай марварди са йиф вилик къисмет хьана ва гьа са ивиз зун муькъвенерди кӀелна. Шихжамал муаллимдин ктабда кхьинра заз пара шейэр ухшарвилер атана, жуван кьатӀунрихъ галаз. Ци лагьайтӀа чун сад лагьай кьведни муаллимар тир. Ахпа кьведа кьилелни мектебра, маса фейи чкайра, идарайра, кьведа кьилелни гьа са дуьшуьшар, ухшар дуьшуьшар къвезвай. ИкӀ мир хьанатӀа, хьана, на акӀ лагьана, ваз акӀ лагьана. Ахпа Шихжамал муаллимди, вич сагъ тиртӀа, за адаз белки адаз тӀимил жуван татугайвилерни ви ктабда лагьана, лугьуди Шихжамал муаллимдиз. Ахпа Аллагьди рагьметрай, заз татугайвал чӀаш. Я фикир пайиз идаз галаз, икӀ хьанайтӀа хъсан тир, акӀ хьанайтӀа хъсан тир лагьана. Ада ан аяр хъсарикай, гьикаярикай сад Бубадин веси тир. Гьинал и ктабдин, гьи чарча, гьи эсерда, гьи гьикаяда нефес аватӀа, са кам аватӀа, гьана хайи чӀал ава. Яргъал Пермида са гададиз, велиметаз, аватзава хъсан мумкинвилер жезва, такьатар жезва. Ахпа ана къал акъатзава, ягъазва, сад рекьизва, кьве гагьдини мала амукьна гъариб лезги. Им фена са 10-15 йис ацукьна, хтана, хтайтӀа, кӀвале масад ава, идан юлдашни урус тир. Адан гана кӀвал, фена маса шегьердиз. Гьана акъатайди вуч хьана, совет паспорт гваз туьрмедай хтана, гана гьарай чукурзава гьана. Ахпа кӀвал маса газ хьанва, маса ганва. Маса ганваз хьанва. Ахпа фена вичин хъвай санал къал хьайи дустар патав. Абурини са чайни хъухъ лугьузвач, вун кичӀе жезва, хъел гатзавач, яргъал гатзава. Эхир фикирда фикирна, я садрани гьич фун туьтӀуьр, са тӀварни чин тийиди. Са лезгивал лугьузва ана блокда. Са фена гьадазни са тӀакьин кван лугьуз. Фена катаман тамашна, я вун флан кас вучин, из хъша, къара, къара, къара. Тухвана кӀвализ, хук ацӀурна, эверна гьана а лезгийриз. Куьмек лагьана. Идаз лагьана, им кепекар кӀватӀна рахкуда лагьана. Къвач ватандиз, къачуна хизан, къайиш эмир лагьана. Гьахьтин, яни и гьар са шейини тавуртӀани и чӀалахъ тухвана. Рахкузва иниз, хтана иниз, хтайлани буба амач. Дидедини кьве вирни кӀентӀ хьана, пӀумкай агат хьана, кӀентӀ хьана, цакьна пичинка. Рехъ хуьзва. Рехъ хуьзва дидеди. Гьина ятӀани чизмач, 15 йис туьрме хьанва, 15 йис вучда хьана, тахтана хьана, урус къачун. Са 50 хьи, хтана и нефесдилай чир жезма. Ки нефесдилай чир хьана хьи, бала хтана. Гьа а легьзейри ава хьи инсандин хамар хкаж. Вун хтай кӀвачериз кьеда, гьамиша лугьуди тир, Аллагьди регьмет. И жумлени таржума ийида ман. Гьа, гьам, гьа гьикаяда гьам ава. Ахпани ада аярвални ам я хьи, хизан хьайила, хизан хьайила, юлдаш къачузва, вучда гила аял жедайдалай чур фена бубадин сирал лугьузва, ада еке мураддин гъана свас аял жедайдалай, вучда, яни гьар са ама идан ктаб, кьиле гьи эсер хьуртӀани, чан алай мейит авана, Закир лугьуз са хвана хадин. Духтурди. Хана физвай процесс ава. Вич са лезги я, вич кичӀела лугьузвач зун лезги я. Хиве къачузвач. Хиве къачузвач, а везифаяр ава, кӀвалахар алала. Гьадан кьилел атанвай кьисаяр. Шихжамал муаллимди са ихьтин гаф авайди, Камран муаллим. Вун гай гъуцари мад гурай. Бармак алай вад гурай. Шихжамал муаллим, вун гай гъуцари а мукваз, и халкьдиз мад гурай, бармак алай къад гурай. Шихжамал муаллимдиз кхьинра, кӀелайла адан вичин шаир яратмишунрикай, туькӀуьрунрикай кхьенвай гафар ава. Са шумуд жи лезги шаир эсерар кӀелна, гаф-гаф вичин фикир, вичин гьиссият, вичин фагьумдив кьечӀена вири лагьанва касди. Адалай кьулухъ заз и арар аквазмач, Вакъиф муаллим, чи кӀелна, кӀвалинвал тавуна, гьам адаз гьам филологди, чӀал чизвай, эдебият чизвай. ГьакӀ хьайила хъсан гузвай. Шихжамал муаллимдизни Рахазватӏа, адаз гьам вичин жуьре рахана кӏанзава хьи, Шихжамал муаллимди за икӏ лугьуди. За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӏа, и дамарда чан гуда. Гуьнуь гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӏал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг, чилиз икрам ая цавариз килиг. Алатай, къвезамай чӏавариз килиг, зи чӏал рекьимир. Цавун кьакьанвиле шиир авачтӏа, кхьинра са гьарай, фикир авачтӏа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӏа, зи чӏал рекьимир. Жуван гаф итим таз патандик хьиз, авай гаф лагьайтӏа элкъвена кикӏиз, тӏимил я амайди чӏехи цал чкӏиз, зи чӏал рекьимир. Аку, хъарца фида хуьн тахьай ябу, кьел тӏуьрда, яд хъвада, чӏал кьейида агъу, тежервал сурал чи несилрин, тфу, зи чӏал рекьимир. Са рекъел къвен тийиз жезвачтӏа чӏалахъ, жуван гаф авачтӏа на патанди лагь, я стха, рикӏел хуьх туштӏа вун Аллагь, зи чӏал рекьимир. ТахьайтӀа масакӀа ванер къведа чаз. Къвал къведач, экв къведач, къванер къведа чаз. Я туштӀа, ша санал рекье туна и ваз. Зи чӀал рекьимир, зи чӀал рекьимир, зи чӀал сагърай. Инал Камран муаллим лагьана жегьилар атана. А жегьилри чуьне вурда шиирарни кӀелиз тийида. КӀелиз гуда, Аллагь. Гьидаз Шихжамал муаллимдикай хатираяр рикӀел хкунар авачтӀа жаванриз. КӀелай шиир гьадан руьгьдиз са дуьа я. Валлагь, за гьамиша лагьанвайди хьи, зун лезги чӀалал кучука. Заз гьакӀ хуш я. Аллагьди регьметрай Шихжамал муаллимдиз. Цуь чан сагъ хьуй, цуь кӀвачер, рикӀер сагъ хьурай. Шихжамал муаллим галаз санал жи Марвардагъ акъатай лезги Бегьлул, Медет муаллим, Шагьмардан. Шагьмардан муаллим, Дарвин, чӀехи, ибуруз вурдаз салам хьурай, вурдаз регьметрай, чан сагъ хьурай. Сагъ хьуй. Чан сагърай ваз, муаллим. Шихжамал муаллимди ва пара тухванач хъсан, Шихжамал муаллим кьисайрикай рахайла, са кьисадикай зазни рахаз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа са тӀимил кьван заз галкӀайвал хьанва гьа кьисадик. Шихжамал муаллимди кхьизва хьи, къуншидал са кьуьзуь итим регьметдиз фидай береда, идаз эверзава, вич идаз аяларни тахьана, вучиз хьанач лагьана хабар кьурзава хьи. Гьа, Рагьман. Им Камчаткада эскервиле хьайи береда, Камчатка гьина, жи чил гьина. Зун Камчаткада хьанва, гьакӀ хьайила заз а Камчаткадиз мукьвал акуна чаз, гзаф лугьун гьикӀ мукьвал ятӀа. Ахпа Камчаткада хьайи береда, идаз, гьана Камчаткада эскервиле авай береда лезги чӀал ван хьанва. ТамашайтӀа, кьве руш аял лезги чӀалал рахазва. Дени галаз хьанва, бубани аваз хьанва. Ибур вутӀа дяведилай ахпа гьа йисар тир, ибур гьаниз тӀул кунабур хьанва. Высылка. Высылка, Сталина тӀул кунабур хьанва. Абуруз хкведай ихтияр хьанач. Идан бубади хагьишнава хьи, диде-бубади, и рушарикай чӀехи руш лагьана хутах жува галаз. Я жуваз паб ая лагьана, я хтана ватандиз лагьана. Динжра ма. Гьана динжра, ватандилай хъфена кӀан хьана адаз. Ну, идаз кичӀе лагьана къе хьанач идавай. Ахпа хтана ида гьина, кьвед-пуд сефер мехъерарна касди, идавай ам хьанач, аялар хьанач. Азбада кӀан лагьана вич гьадан. ГьакӀ хьайила аялар хьанач. Гила за и Камчаткадикай ихтилат авуна, зун Камчаткада хьана са йис идалай вилик. Гьана Камчаткада вулканар ава, ксун тавунвай вулканар. Гьа вулканриз вертолётда авазни са ам авуна за, акъвазна тамаша, са вулкан тӀвар Ксудач тир. Ксудач. Ксудач. Вулкан тӀвар Ксудач. Гьам гьа лезги цӀикӀ тӀвар. Ида цӀикӀ заз чидач. Эхир ксун тавунвай вулкан тӀвар Ксудач. Гьа вулкандиз хкаж хьана зун, гьана абур сертификатни ганва заз, сертификатни ава кӀвале заз хьи, за Камран Къурбаналиев, гьа Ксудач тӀвар алай вулкан, ам лагьана, фена гьаниз хьана хтана лагьана. Кир ихьтин мараллу шейэр авазма, Ксудач тӀвар алай вулкан аваз, ксун тавунвай вулканрикай хцебзава. Эгер вулкан 1000 йисуз ам хьаначтӀа, вучтин вичин цӀай авуначтӀа, гьамиша ксанвай вулкан яз хцебзава. Има гьадалай вилик ксун тавунвай вулкан я. Яни ки Ксудач вулкан тӀварни. Так что гьахьтин абурун кьисаяр ава. Шихжамал муаллимдикай мад хатираяр низ аватӀа, буюр, Хаджи, Уруж муаллим, буюр, Уруж муаллим. Ацукьна рахайтӀа жеда, Уруж муаллим. Куьне лагьайвал, къе уже кьвед лагьай йис я Шихжамал муаллим чи арада авачиз. Шихжамал муаллим гьамиша къвез тир, и арадал цӀакьзавай тир, и чка тир гьамиша. Вичиз винел гьавал конспект авай тир, гьазур хьана. Гьазур хьана. Гьазур хьана таталай хтайна замечанияр ийизвай тир, арада чазни авай ихьтин бязи абурукай. Анжах пара чуьнел гьавал заз вахтунда и Нежет станция, и Ругьува хуьрерикай чиди Шихжамал муаллим авачтӀани, заз чид-чил бередилай, ана и мици газетар, журналар авачир береда, и Самур газет авай береда, ана Самур газетдиз подписка авай, ана пара ашкаркай сад яз. Сура за чугъена чир хьана хьи, ана а Рух хуьзвайди, а газет хуьзвайди Шихжамал муаллим тир, абуру чӀехивалзавайди ана. Сура иниз тарда, сура эхиримжи вахтара сура за чир хьана Шихжамал муаллим. Жи къавумар ятӀани чун яргъал заз чидачир сура, бала Шихжамал муаллим. Сура вичиз и Шихжамал муаллим вич и заз гила яшдин залай чӀехи тир, 10 йис чӀехи, акьван и чаз са адакай са и чӀал акьван пара кӀанди адаз. И инсандиз вуч пара кӀанзаватӀа, гьа пара кӀанвили, гьа са и чӀал хьайитӀани, вуч ятӀани, гьадан хъсанвилер а пара кӀанвили къалурда. Гьадан уьстуьн жигьетар, гьадан хъсан жигьетар пара кӀанвили къалурда. Адаз акьван чӀал пара кӀанди, жи лезги чӀала авай и эмоциядин кӀвенди тир хидвишни жестер. Жи лезги чӀала авай суьгьуьр са чӀаларни авай туш лугьуз и кӀвенди тир. Суьгьуьр чан стхаяр. Ахир вахтара фейсбукдиз тардалай сура, са кьадар фейсбукда аван дегиш ийида. Чан гъана фейсбук. Фейсбукда чан гъана, ада вичин руьгь кутуна уже. Ада и комментарийкай, адакай, азадди цугъана уже комментарияр къвезвай тир. Шихжамал халу, вуч хъсан хьана иниз атана, вуна вуч хъсан абур лугьузва чан муаллим, лугьуз ихьтин абур ийизвай тир. Гъурда галаз дуст я кас. Честный, дуьз инсан тир, пара дуьз, пара честный инсан тир. Гьада заз лугьун чан лагьана стха лагьана, зазни а береда лагьана, тӀвар гъурайбур пара хьайиди лагьана. Анжах вичи чи гафунилай элкъвениш ама. Элкъвениш къенин къалди ам чаз са чӀехи нумуна я. Садни адаз и везифадиз, пулуниз гуьре, и чӀал квадарнавайбурукай пара хъел къведи. Са гаф авай тир адаз, чӀал чӀатӀунихъ маса гудайди инсан туш лугьуди тир. Везифадизни пулуниз гуьре лагьай гаф я ман гада. ГьакӀ хьайила пара хъел къведи, и чӀал хуьнин тарафдар тир им, пара иман я. Сура садни ада Камран муаллим лагьайвал, ана, заз гила и ктаб вири кӀелнавачтӀани, Вакъиф муаллим са ксара, Рагьман Бали, ана, чуьне лагьайда, ана ада и вуч асас къалурнавайбурукай садни, Камчаткада ада, чугъана ада вичи а къуншидиз этрафнавай ада лугьузва хьи, ада виждан азаб чӀугвазвай хьи, завай а руш къигъиз жезвай тир, зун чан тир кучӀун хьана. КучӀун хьана. Вичи чан тир кучӀун давам хьана. КучӀун хьана, вичиз ада вич багъишламишзавачир хьи, завай жезвай тир лагьана къигъиз. Ну, зун чан тир завай кичӀе хьун, за и гьада гьа кичӀе хьун кьабулзавачир, са кичӀе хьи, заз кичӀе хьана кӀанди тушир. Заз кичӀе хьана ада. За Забит муаллимди шумуд сефер лагьай тир хьи, кичӀе инсандизни кичӀе халкьдиз гележег авай туш лагьай тир гьадани. Идавайни къени за фикир гузва, аку чаз конституцияда чи тесбит ава, чи гьукъукь нормайрани ава, ижра бахчиди вичи чаз ина, Шагьдагъ ава гьада лагьай тир. Ма тӀвар чна гайитӀа, Загьир муаллимдин чан сагъ хьуй, гьада ина чаз гьабур чпин тешеббусдив ганвайди. Къанунда аватӀани, кичӀевал реал теглуке вилив япарив квазва. А реал теглуке авачир фобия. Анжах жибурун чанда гьа фобия къени авазва. Жаванриз за лугьузва, чаз ина атуна ина авайди вири зиялы, маневи, медени инсанар я авайди ина. Ина жуван чӀал, жуван меденият, жуван культура хуьзвайбур я. Чаз садан са гаф лугьузва, жи а нагьахъ инсандихъ галаз ина, я ина тайинзавач, ина аранвай туш жи вахтунбур галаз. ГьакӀ маса жегьилризни лагь туна. ЧӀал хуьрай, къе Шихжамал муаллим амач лугьуз, акӀ ничет станциядал къе рух эна кӀанзава лагьай гаф туш. Кхьинибур хьана кӀанда чкадал, ма давамна кӀанзавайди эрихъ. Садни хьи мусурманди, и ада пара еке фехр гьисабзавайди вич, Кябедал фейила хьтин, ана гьаждал фейила хьтин, ана рекьин ама гьисабзавайди ма пара има. Къе и Камран муаллим хтиней лагьайвал, са сефердани лезги ам тухун тавунвай, и мярекат тухун тавунвай фена ибур Къебелади ина а мярекат тухузвай чкадал, Шихжамал муаллим акьван чӀал пара кӀанзавай инсан, чӀал хуьн патал, са сеферни тухуз тахьай са мярекатдал ам кьена фена анал. Им гьамани ида са, им са Кябедал кьена са мейдан, им вичин идан руьгьдиз назар акъатмаз идан, къе им гьахьтин чкадал рагьмет хьана инсан. Чан сагъ хьурай, ма чна и, амма и ктаб чаз гьелелигда къене авайбур гила чна кӀелдайди, ма чир жедайди я. Анжах хьи вич амачтӀани, ну, мадни Вакъиф муаллимдин чан сагъ хьурай, ктабдал зегьмет къачурбурун чан сагъ хьурай. Ибурлан пара, жи рух хуьзвай, жи абур шаирар сад акунва, вичин шахсан, вичин акъатари 25 ктаб акъуднава, и Камран муаллимдин чан сагъ хьурай, чӀехи Аллагьдин. А пулни адагай къачур туш ада, амма чкайра рахкурда. Уруж, я бакала, и ктабар акъуднавай шейэр вирини жи халкьди санал акъуднавайди я. Има чан сагъ хьурай. Жи халкьди санал акъудна. Куьмек сабур пара авайди чаз, ахьтин инсанар авазва хьи, вичин тӀвар кхьимир лугьузва, вичин тӀвар кьамир лугьузва, ахьтинбуруз яхъ лугьузвайбур. Яхъ лугьузвайбур тӀвар кхьизва чна, кьамир лугьузвайбур тӀвар кхьизвач. Анжах куьмек вирида ийизва. Чан сагъ хьурай. Чан сагъ хьурай. Азиз Аллагьди рагьметрай, гадайриз, чи виридаз лугьузва, хизанриз лугьузва, руш шад хьурай. Жи рикӀе гьамиша авазва. Ина атана са сеферда чаз ина Шагьдагъдин Марвар акахьнавай, сувар жедла, адан ишти я, Жавид муаллимдин вахан бала авай са хъсан шиирар кхьизва, азербайжан чӀалал кхьизва. Шихжамал муаллимди. Амма ам лезгияр авай икӀ лагьана, яни, вуна лезги чӀалал ци кхьизвач. Ви дидед чӀал гьим я, бала, за, кас дидед чӀал азербайжан чӀал я. ГьакӀ хьурай. Аллагьди рагьметрай касдиз. Эйваз муаллим, жи межлисда къенин юкъуз лечетдилай Шихжамал муаллимдин кьве гадани атанва, стхадин гадани атанва, къавумни атанва. Римани, Афкъани, Темирни, Заур атанва. Ибурукай Заур рахада лагьана, Римана рахада лагьана гаф гана. Рима Шихжамал муаллимдин чӀехи гада я. Юкьван я. Юкьван я? Къени инал алайбурукай чӀехиди хьурай. Заз мазбуриз кӀан ихьтин пара гафар, зарамди чаз лап гъвечӀи чӀавалай кӀвалин къене гьамиша жезвай ихтилат, анжах чӀал хуьнди, халкь хуьнди, затӀди. Са сине зи бубадин рикӀе авай эхиримжи мурад я, белки вичин са ктаб акъудун вичин. Цвел Аллагь рази хьуй вирида. И зегьмет чӀугуна, зи бубадин эхиримжи мурад акъудна им цуна кьилиз. Цвел тамадна Аллагь рази хьуй вирида. Гафар, гила бубади гьамиша лугьуз хьи, вич къе авайди, зун пака авач, хьи, вичелай са вуч ятӀани амукьай лугьуз хьи, мурад ам тир хьи, са ктаб хьана лугьуз хьи, хтулриз хотя бы гьабур еке жедалди гьабурувай са кӀелна, им жи бубади кхьена лагьана са гафар амукьдайвал. Мадни Аллагь рази хьуй, цвел виридалай, зегьметар лап чӀехи я. Зи бубадин рикӀ, зун чӀалахъ хьи, рикӀ къе шад я хьи, и межлисни тухвана, вичин ктабни акъудна кьилиз. Мадни Аллагь рази хьуй цвел. Чан сагърай, Рима, Аллагь рази хьуй. РикӀивайни Шихжамал муаллимдиз ктаб акъатна кӀанзава тир вичин. Вичиз акунайтӀа лап хъсан тир, акунач. И тек са Шихжамал муаллимдин мурад туш им. Гьар са лезгидин рикӀин мурад я хьи, вичелай кьулухъ са вуч ятӀа тан вичи. Яни хьи, сада вичин хчиз вуч ятӀа гузва, сада са муьгъ эцигзава, сада са рехъ туькӀуьрзава, сада са кӀвал тазва, са шей тазва ман гьар са касди. И ктаб тан, има виридалай чӀехи шей я. Яни чна кхьиз чизвай инсанри вирида, гьар сада, вичелай кьулухъ гьич тахьайтӀа, вичин хуьруьн къене, вичин кьилел атай кьисаяр кхьена тун хьуй, гьаман са чӀехи шей я. Гьа кар чна вирида авуна кӀанзава. Вирида авуна кӀанзава, кхьиз жезвай инсанри. Акил квез виридаз эвер гузва хайи чӀалал кхьин. РикӀел атай шей кхьин, кьилел атай шей кхьин, са несигьат авай са шей кхьин, тан. Ва гележегда абур чап ийин. Кхьиз кӀелиз чизвай инсанри. Эйваз муаллим, гила лагьана гьи шаирдиз Валлагь, заз и цӀипуд цӀийи шаир хьанва чаз Эсмира бахади, и Марварви Эсмира ханум. Мектебда ма аял я вични. Жаван гада я. Жегьил я, аял. Жегьил я. Аял итим я. Ахпа хъсан-хъсан цӀарар ава, за лугьун авуна хьи, за а яшда а хъсан кхьеначир. Гила татугайвилер, жегьилриз са абур жезвай туш, гъалатар авай туш, татугайвилер жез туш, тӀимил гъалатар жезди. Са кӀела кван чаз, ви ван атурай. Жува ви тӀварни вуч ятӀа лагьана чаз. Марат. Къарачай Марат. Вун гьинай я, вун гьи мектебда кӀелзава? Зун яз Къакъа Ясапхуьре я. Зун жув кьилиз акъатна, яни хьи чӀехи хьун, Яламада авуна. 10 йис я, 7 йис я чун ина аваз. Гьа, атай чӀавалай за и КцӀар шегьердин кьуд лагьай номер школада кӀелзава. За атана мектебдин 11 лагьай синифдин шагирд я зун. Гьа, чун къуншияр чаз, зунни чпирви я. Гуьнеш муаллимдин ясаб я. Буюр, ясабдиз руьгь авайди ма гьахьтин. Са шиир кӀела чаз. Гатфар. Шиир тӀвар. Гатфар. Хтай чӀавуз чубарукар, мугьман жеда чими гатфар. Галаз цуьквер, галаз ракъар, кьабулда вун рикӀи гатфар. Алукьна ваз къацу пекер, экъведа вун лезги чилер. ЦӀрада чи чандай дердер, илифайла цӀицӀи гатфар. Чан сагъ хьуй. Вуна и лезги чилел къе юкъуз лезги чилел гатфар гъанвай, ви чан сагъ хьуй. Им Шихжамал муаллимдиз екедивай я, и касдиз. Максим муаллим, квез Шихжамал муаллимдикай. Буюр, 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 Максим муаллим. Чна зун багъишламиша хьи, геж хьана, барахлит нада, рикӀин барахлит машиндини къвезва. Зун геж хьана за, чарасуз залай Айваз муаллим зенг авунвай, бес ихьтин месэла, зун лап рекьиз хьайитӀани, кьвед-пуд дарман артух неда за, ана за а касди вуч лагьайтӀа, Шихжамал муаллим са муаллим хьиз, гуьзел инсан тир, къунакъперес, гьакьван гьуьрметлу. Шихжамал муаллим гьем гуьзел муаллим хьиз, гьем хъсан дуст хьиз, гьем хъсан гьикӀ лугьун тир, къелем эгьли. И вичин, ай, са къелем эгьли хьиз. Идаз и гаф авачир кӀап галачир инсан я. Къени къуьл хьтин, лугьуда лезгийри. Вуч лагьайтӀа, ида, идаз ахьтин са, ам вуч хьи, тасвирдай, и рикӀин къеневал къалурна акъуддай. Хьи и инсан гьакъикъатан инсан я. И гьар инсан лугьуз жеда шей, инсанар вири я, амма им кӀап галачир михьи инсан тир. Аллагьди адаз рагьмет авурай, вири халкьдиз иллаки кьулухъни ама, са таниш-билишда ва халкьдин рикӀел амукьзавай инсан я. Ада вичин амалар амукьзавай, ада кхьенва, ада ийизва зарафатар авай тир, ада анекдотар авай тир. Аллагьди рагьметдай чал. Чи чарар сагърай. Жуван миллетдивай тахьана я чараз, женгера хьана зун девирдихъ галаз. Гьавиляй зи халкьди лугьузва къе заз, вилик Шагьдагъ галай кьулухъни кас вил, вун я и девирдин жи халкьдин билбил. Илагьиди ганва заз и илгьам, сабур, дуьздаз дуьз лугьудай, какурдаз какур, адалат, гьахъ хьана, им я за рехъ кьур, къачудач садрани за ибурулай гъил, зун я и дуьньядин, девирдин зи халкьдин билбил. Юкъузни йифизни ян тийиз ял, кхьиз яратмишда за зи халкь патал, дуьньядиз машгьурда за зи дидед чӀал, рикӀик пер кума кьван, бедендикни кьил, зун я и девирдин зи халкьдин билбил. Уьмуьрда хьайитӀан чавгъунар, къаяр, девирди зи кьилел кьурнатӀан харар, ахъайиз дустариз за рикӀин ракӀар, дуьньядикай и кьадар ханватӀан гуьгьуьл, зун я и девирдин зи халкьдин билбил. Куьн гьар девирдин билбил я, къведай несилдин я. Чан сагъ хьурай, Максим муаллим. Абир муаллим Шихжамал муаллимдикай рахарвал я, адахъ галаз хейлин рехъ фенвайди я, ацукьна къарагънавайди я. Буюр, Абир муаллим. Касдиз Аллагьди рагьметрай, руьгь шад хьурай. Шихмураз. Не? Шейх лугьузва. Ва, гила ших лугьузва, маза шейх абурунди я, ших жеди. Ших стхадиз квезни чидайвал, идан эсерар гекъигайла, лезги несирда умумиятда кхьизвайбур шииррилай тӀимил я. За ваз сад лагьай чкадал тежеда, Расим гьажи, заз гьикӀ жезва хьи, мумкин я за пара шей кӀелнавач. Идан кар хъсаяр вини севиядинбур, михьибур я. Инал лагьана ихьтин ада, ихьтин Эвез муаллимди, къени къуьл хьтин. Садава са финин кӀаник амукьин, садава винел амукьин. И касди кхьенвай шиирар вири кӀелна маса, Аллагьдиз шукур. И лезги нямет чавай, лезги шиирра женгчи шаир себ хьайитӀа, и касни чавай жи адетриз килигна, жи чӀалаз килигна, жи насигьатриз килигна, им чавай лезги няметар цуьгъвена эциг жеда. Яни хьи, иман женгчи инсан я. Ида кхьенвай шиирни пара önем авай, пара вилиз аквазвай, кӀелайла руьгь хкаж жезвай кьисаяр я касдин. Пара кӀан сагърай, зегьмет чӀугуна ам арадал гъай инсанар, за жуван пелешвал чирзава хьи, им вич чан аламаз имкан чӀавуз. Вучда гила, а дарухдиз аквазвайди чун, къенин юкъуз гьам инал алайди, жи патав гвайди а дарух. ГьакӀ хьайила, касдин вичелай тур са аманат, амарат, чав эгечӀрай, стхайрин чанар сагърай. Вуч лугьуз жеда мадни ма? Лугьун патал гьар са хъса кӀелна кӀанда. Гьар са хъсади кӀелайла ви фагьумда са шей тазва. Ваз дуьз рехъ къалурзава. Ваз гьикӀ лугьун кӀанда, жи бубайрин мисалрин деринвал къалурзава. Бубайрин мисалрин, гьикӀ лугьун кӀанда, önемливал къалурзава. Руслан Курбанова са гаф лагьана и йикъара вичин са передачада. Лугьузва хьи, къван гьикьван вацӀа хьайитӀани лугьузва, а чивай ада рамна куьтягьзавач къван. Хала лугьузва, чаз аквазва хьи, ада югъ амазма ман. Вич авай къайдада амазма. Чивайни ам рам жезвач. Идан адан къалурзава хьи, несрдин къалурзава хьи, чун са миллет хьиз рамна куьтягь жезвач. Гьикьван арабар атайтӀани, гьикьван фарсар атайтӀани, гьикьван мугъулар атайтӀани, гьикьван урусар атайтӀани, тӀул-тӀул я, бубайрин мисалар бубайрин мисалар я, чӀал чӀал я. Са шейни ава, Мурад, гъавурда акьуцун, чаз мукьвал халкьарин парабуруз лугьуда, месела, рутул мез. Мез маса шей я, чӀал маса шей я. ЧӀал, има язык туш ман, русский язык лугьузвачни, им язык туш, чӀал къеняй къвезвайди, чӀал вацар ганвайди я. Пара михьи идаз несер ава. Патан гаф галачир. Гъери хьиз, туьд гъер лугьуди. Гъер хьиз физва ман има. Чандиз има пара, ам тагана, азият тагана гьахьзава инсандин къене. Идан несер. Валлагь, касди чӀехи зегьмет чӀугунва. Кьадарсуз чӀехи зегьмет чӀугунва. Садни идан муаллимвал акъатзава юкьвал. Лезгийрин адетра муаллимвал чӀехи къимет авай шей я. Устарвал, и кӀвалериз эгьдив устар иллаки, гьам чӀехи къимет авай са сенят гьисабзава ман лезгийри. Жи тарихда, жи фольклорда, адетра. Имни пак инсан хьиз чавай кьабул жеда. Идан несер. За мадни лугьузва, гьайиф хьи фад фена. Вичиз тагай уьмуьр балариз хгурай, хтулриз хгурай, дустариз, ярариз хгурай. Идан къимет мас пара чӀехи я. Ахпа низда са гъвечӀи аман лугьун за, ихьтин татувал лугьун. Ина кӀелзава ман за гьикаят. Ина хъални кӀелзава за мадни кьисаяр. И муаллимдин тӀварцӀиз им дуьз къвезвач ман. Гьикаятни кьисаяр, кьиса шей лажимни кьведни, вири лезгидал кхьенвайди я. Гьикая маса шей я, кьиса маса шей я. Чаз чидайвал. Мадни са гъвечӀи-гъвечӀи ошибкаяр, гаф авачиз хьана кӀанзавайди, авазни авазва гъалатӀар. Гила аламда кӀвалахай вахтара гъалатӀар жувак пара галатӀани, гьабур аквади ам хьанва, матӀул хьанва. Аквазва ам. Ахпа жегьилриз за мадни ам гудай, тавсия хьиз ман, кӀела мурасар. Фикириз, фикириз кӀела. Къелем гъиле аваз кӀела. ЦӀар чӀугваз кӀаникай кӀела. Къачуз жедай шей. Лезет гузва абур ман кӀелнава. КӀелнава, фехириз, дамахиз кӀанзава хьи, дугъридан зун лезги яз дамахиз кӀанзава кӀелнава. КапӀ вахт хьайила касди ина хъал лагьана метрода. Ида чин, Жамал чин лагьай чӀал я ман. Жамал чин я. Ида чин пак я, шагь я, ам хьиз. Жи шагь хьиз. Жи Шалбуз дагъ хьиз. ГьакӀ хьайила за и касдин ихьтин туькӀуьрунриз чӀехи къимет гузва ва жаванриз кӀелун хагьишзава. Аллагь рази хьурай. Аллагь рази хьурай. Сагърай, чан биза. Чан сагърай. Аллагьди вехъ гайитӀа, гьи ана авай кьисайрикай са кьвед-пуд хъсан кьиса хкяна, аудио авуна кӀанда. КӀел тийизвайбуру яб акалрай лагьана. Гьаман са ихьтин меслят. Къе чун Шихжамал муаллимдин тӀварцӀел кӀватӀ хьанвайбур, Аллагьди адаз рагьметрай гадариз, адаз чизвайбуруз варцӀалда куьмек хьурай. Адаз дегиш уьмуьр кьейидин лагьайвал, хтулариз жан зикрай. Пара хъсан юлдаш тир, пара гаф чирал лугьудай, эсил лезги хьтин, хенжелдин кьулухъ патани вилик патал тузва, гьадан гафунин кьулухъ патани вилик патал тузва кас тир са, эсил лезги хьтин са. Нуман Аллагь рагьметрай. Са маса теклиф ава за, чна, зуниз чун Марвардикай кӀвалах сура, чун лала жи, чун варда туш, масда туш. Ина, значит, Вакъиф муаллимдин юбилей хьана, ви юбилей хьана, Кушкур Саидан хьана, Слав Сулейманан, варда абуру хьана. И тедбирар, мярекатар хьайила, Эваз муаллим. И мярекатар алудамаз, постоянно, мисал, чан юбилеяр чаз ана тамасзава. Чна чаз ана аквазва, Рухтуз чаз аквазва. Анжах и мярекатдин тӀвар авай Марвар чаз садазни аквазвач. Ам вич инал. Я адаз чун аквазвач, я чаз ам аквазвач. Зун теклиф ава михьи, инал Видади муаллим, гьам музыкант я, гьам художник я ма. Абид муаллим художник я, жи Рустем дуст, Нагъи ам я. Гьабуруз чна заказ гана са конкуренция хьиз хьурай са рекъабет, са Марвардин са эмблема лугьудаз, логин жедани, са ихьтин са шей туькӀуьрин. Чаз Марвар ана хьурай. Ма, им мисал къе Шихжамал муаллимдин шикил ана аватӀа, пока къведай мярекат ам жервал туш. Ну, ам авачтӀа, Марвардин шикил ана хьурай ма, гьадаз хьурай. Хурал знак, хурал тадай, значок. Гьам хьурай, гьакӀ са шей дуьзери. Ам са Чан сагърай чун варда, квез Аллагь рагьмет. Зун рагьметлу Шихжамал муаллимдихъ галаз тӀимил таниш тир, зун тӀимил чидай. Багьрам муаллимдин кӀвале акъудайтӀа чун, Марварда кӀватӀ хьайила, гьана акурди за ма. Кьве сефер Бакудин Марварда иштиракайла за гьана акурди за ма. Яни пара зун адакай малуматлу туш, на кьвед-пуд сефер акур ада заз чӀехи дуьнья гуьруьш амукьна за адакай, хъсан таассурат амукьна хьи, гьакъикъатдани чӀехи шаир тир ам, гьакъикъатдани чӀехи патриот тир ам, вичин халкь пара кӀандай, чӀал пара кӀандай инсан тир ам, гегьенш мировоззрение авай инсан тир ам, хъсан инсан тир. За гьакӀ хатирда амаз зур кӀел аламаз ма. Инсандиз, Шихжамал муаллимдиз, Аллагьди рагьметрай лугьузва, руьгь шад хьурай адан. Амма хъсан инсан хьиз жи рикӀера амазма. Шалбузов. Шалбузов Эльшад муаллимдиз. Буюр, Эльшад муаллим. Зазни и халисан лезги къилихар авай, лезги дидардал экв алай Шихжамал муаллимдин рикӀел хъувунин хатурда туькӀуьрнавай и авраздал, и мярекатдал атанвай виридаз пара кьван чан сагъ хьурай лугьуз кӀанзава. И улубдин тӀвар акурла, лезги чӀал диде я, кӀвал буба. Чаз лезгийриз пара хъсан са бубайри мисал ава, лугьуда хьи, веледди мез дидед некӀедал ахъайда лугьуда. Бубадин буфдал фал чӀехи жеда лугьуда. За вахъ хьайитӀа, и ктаб туькӀуьрнавай, и улуб туькӀуьрнавайбуру, и бубайри мисал кьиле аваз, и улубдизни са гьи тӀвар ганва. Адаз Аллагьди рагьмет авурай. Лезги чӀалал лагьайтӀа, Эваз муаллим лугьуда хьи, Куьрсан гъун кӀвал хьурай, я Аллагь. Яни хьи женнет мекан хьурай. Куьрсан женнет лагьай гаф, мекан лагьай гаф я лезги чӀалал. Гъун кӀвал лугьуда женнетдиз. Гъун кӀвал Куьрсан хьурай адан. Гъун кӀвал, женнетдиз гъун кӀвал лугьуда. Гъун кӀвал, гъун кӀвал. Гъун кӀвал Куьрсан хьурай. Ада веледриз, ада хтулриз Аллагьди чан сагъвал гурай, несрет гурай. ЧӀал паталди женг чӀугунвай са инсан тир. Жи чӀал патални и дуьньядилай фена ма. Зи рикӀин манияр, зи рикӀин гафар, кӀукӀ цавув рахазвай таран мани я. Шаирдиз ша лугьуз къвезвай чӀафар, гатфарин мани я, яран мани я. Мас пара масанди ватан я, ватан. Сад хайи диде я, сад лезги хизан. Шиирдин кӀвачин ван, гарун кӀвачин ван, Няметан мани я, Ларан мани я. Ахъа пел акурла, тади жеда къвез. Гаф лугьуз кӀан жеда гьа элкъвез, хквез. РикӀин пар кьезилриз ажуз туш зи мез. Гаф сивин мани я, саран мани я. Эл квачиз куз жедач, алугиз жедач, сел квачиз рагарик галукьиз жедач. КьатӀунра шиир хьиз амукьиз жедач. РикӀар звер тавурди хьран мани я. Рекьер жагъурна, рекьер жагъурнач. Ракъинагъ атана, эквер жагъурнач. За я хан жагъурнач, нуькер жагъурнач. Эйвазаз жагъайди чӀалан мани я. И касди чӀалакай кхьенвай шиир тир ма. И шиир жи Шихжамал муаллимдин руьгьдиз бахш хьурай. Гьадаз салам, руьгьдиз салам хьурай, Аллагь. Эльшад муаллим, сагърай. Эмма ханумдин иштиракзава къенин жи межлисда. Гьамани лезги театрдин актёрни я, манидарни я. Гьаман актёр, амани я, Везирхан, вучиз дишни? Везирхан, амма вучтин? Яру трактор. Яру, гьа, команда. Адаз къведа чун. Эмма ханум, буюр. Эмма ханум, сад лагьана пара жугъуьтна. Ва алейкум салам. Гьуьрметли мугьманар. Куьн вири хош гелди. Пара кьван шад я куьн акунал. Зани Шихжамал муаллимдиз Аллагьди регьметрай лугьузва. Заз ам фейсбукра чидайди я, зун дуьз я, и хару сенятдал гьеле цӀийиз я, заз акьван пара чидач, са тӀимил вахт я заз чиз. Амма шаирриз, амма чан сагъвал гурай, рикӀин шадвал гурай, я Аллагь. Зазни кӀанда инал са шиир лугьун, за Ибадуллагь Межмуллаеван, Аллагьди гьадазни регьметрай. Уьмуьр. Гуьзел уьмуьр, я чан уьмуьр, туькӀуьрмир зи рикӀин цӀаяр, ширин чандин дарман уьмуьр, зи рикӀе фад твамир къаяр. Вак акатмир тади уьмуьр, агъзур мурад рикӀе амаз, на къалурмир заз мичӀи сур, хуш дуьньядихъ зи вил кумаз. Муьгьуьббатдиз чидач яшар, чин элкъуьрмир закай уьмуьр. Кьуьзуь садаз гъимир ухшар, зун тух хьанвач вакай уьмуьр. Вак акатмир тади уьмуьр, муьгьуьббатдиз чидач яшар, зи язух ша вазди уьмуьр, зун ажуздиз тахьуй ухшар. Шихжамал муаллимдиз и Римма ханумдин туькӀуьрунар пара рикӀе хуш тир. Гьамиша Римма ханумдикай мисалар гъизвай тир Шихжамал муаллимди. Римма ханумдизни Шихжамал муаллимдикай хатираяр авачиз авай туш. Шиирдалди ва Буюр. КӀантӀа шиир кӀелрай вичи. Има. Лугьузвай гафар лугьурай. Ва Ибадуллагь авайди. Ибадуллагь муаллим. Уьмуьрди ухшар вай, я, акъвазмир залум рикӀ, акъвазмир гьеле. Ктабни чаз виридаз мубарак хьурай. Шихжамал муаллимдиз несирнавай шиир. Сема Дургъуназ ихьтин са шиир авай: Оьлуьм севинмесин кӀуй, уьмуьрни вермир бада северек. Северек. Яшаянлар севилерек. Севилерек. Гьейран тир ам хайи чӀалан сирерал, сур чӀаварин цӀверекрални хирерал, адал алай тӀурарални кирерал, диде чӀалал ашукь са рикӀ акъвазна. ЧӀал такӀандаз ада даим къван гана, хайи чӀалан тӀаратӀ кьуна чан гана. Игитди хьиз эхиримжи женгина, Вучиз икьван залан хабар ван хьана, дидед чӀалал ашукьзава рикӀ акъвазна. Бахтавар я чӀехи рекьер, иркӀер экв алай, хайи чилел, хайи чӀалал рикӀ алай, дустар пашман амач лагьай йикъалай, дидед чӀалал ашукьзава рикӀ акъвазна. Аллагьди регьметрай. Чан сагърай. Чан сагърай. Шад хьурай. Буюр, Бегьрам муаллим. За зарери шиирар асас кӀанивиликай кхьизва. КӀанивал хьана кхьизва. КӀанивал галачизвай хьайитӀа шиир кхьиз жедай шей туш. Или хайи чил, хайи ватан кӀантӀида, са касни вач диде кӀантӀида. Гьабурукай зазни жуван хайи чил, хайи икӀ лугьуз кӀантӀи хуьр пара кӀан. Шагьди сувун кукӀвал акьахна, элкъвез-элкъвез кьуд патахъ тамашайтӀа, чи виридан хайи чил я. Вилиз аквазма кьван вири. Хъсан гьава авай къуз. Гьа хайи чилин жи юкьва-юкьва жи хуьр кичӀе я. За гьа жи хуьруькай са шей кхьена, гьам заз кхьена гила. ХушдатӀа, кьабулар хьайитӀа, цӀай чӀугвада за. Са хуьр туш ам, ам зи рикӀ я, зи чан я. Лугьун за квез, зи хуьруьн тӀвар Кичан я. Вине СтӀур, адалай вине гъуцар чил. Гьавуз ТӀигьир, винел ала цӀифед гьуьл. Къефер патай ТӀигьиржалри гузва гъил, вилик Кузун, Лацар лугьур макан я, и хуьрерин юкьвал алай хуьр Кичан я. Инин вацӀар Кьулан вацӀун хилер я. ЦӀуру сурар дегь чӀаварин гелер я. Къузад живер рехи хьанвай цӀвелер я, Куьшуьд, Казад, Гьажид пелер нишан я, дагъдин хурал алай и хуьр Кичан я. Дегьне камар, кьакьан пелер гар галай, кьуд пад цуьквер, гьар са тавдин зар галай, лилиярни диге галай, яр галай, валлагь, дустар, и хуьр зи дин-иман я, и гуьлуьшан чка гьа чи Кичан я. Вил вегьейла элкъвез-элкъвез яйлахар, Земземдилай хъсан къайи булахар. Квар къуьневаз авуна лап дамахар, рушар гъизвай ятар чандиз дарман я, икьван иер тӀаватӀрин хуьр Кичан я. И чилерин гьар са цуьлуь къванциз кьий, ина къвезвай гьар са верцӀи ванциз кьий. Къачу чуьлдин векьиз, мулдиз, гъванциз кьий, гьина хьайитӀани рекьиз жуван ватан я, женнет чилик галай чка Кичан я. Гила за женнет дегишарда. И чилера мехъерар хьуй, мелер хьуй. А мехъерик тӀарам лезги кьуьлер хьуй. Зегьмет чӀугвадай, гапур кьадай гъилер хьуй. РикӀин гафар туькӀуьрай кас Алпан я, цӀай алпанрин хуьрни гьа чи Кичан я. Чан сагърай. Гила жуван шаир вач, чуьне хъсан. Къенин тедбир тешкилнавай, чӀехи организоватьнавай Камран муаллим, Эваз муаллим, квез виридаз чан сагърай. Ана низ атанвай шаир Максим халудани гьакьван яргъал сят 6-далай къарагъна лагьай вични. Атана Бакурайни станавир ман, виридалай чна Аллагьди куьмек хьурай, вирида чан сагърай. Къизилдан къиметли вахтунда вадан атанва къенин. Чан сагърай. Нини шиирар, чпи шиирар кӀелда, чпи хуьз Кичандиз. Са шиир за гана Эваз муаллимди гадади хуьруьз. И кьвед лагьайдал са жуьреда са повод гана, рикӀел аламай гафар лугьуда, дуьз жеда. РикӀиз кӀани пара кӀандай са хуьр я чи ГадацӀур хуьр. Анжах вири хуьрерилай хъсан я жи, пара кӀандай заз я жи хуьр. Экуь дуьньядиз вил ахъайна, кӀелиз, кхьиз, рахаз чирна. Диде ватан хьайиди я, ГадацӀур хуьр я чан жи хуьр. Вичиз кӀани, вичиз хас тир тарих авай, Сарибугъда никӀер авай, пуд чкадал пирер алай ГадацӀур хуьр я чан жи хуьр. Ма гъуьлкьрин клуб Весёлых находчивых. КВНщик. Гьар вахтунда хийирар хьурай инал алай чӀехибуруз. Аллагьди чаз санлай сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Жи Шихжамал муаллимдизни, Шихжамал муаллимдизни Аллагьди регьметрай, чан сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Аллагьди адан хизандиз сабур гурай. Чан сагъвал, рикӀин шадвал. Эйваз муаллим, зазни гила, чна гила са кьвед-пуд варз жеда хьи, жи лезгийриз са чуьне жуван тир жи лацар. Гьам чна, иншаллагь, и вацран эхирда, и вацран февралдин куькӀвер хьиз, гьам чна Жи халкьдиз амда чна. Муьжуьд чӀалал переводна чна ма. Вуч икӀ тӀвар? Ивид авери, лезги чӀалал. Агьа, да, вуч тир, митхунар. Митхунар, жи, митхунар, жи. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, рикӀяй шад хьуй. Чан сагъ хьуй. Ясин, буюр. Са гунуг тахьана Шихжамал муаллимдихъ галаз, са Марварда хьана има. РикӀел муаллим, Лезги Няметан шиир кӀелайла. Гьада ана муш-муш гафар, муш-муш гафар акъудайла, ада лагьана я чна, абур гила жаван вахтунда жезватӀа лагьайтӀа, адан чкадилай гьикӀ къведа рехъ гьакӀ физва. Ана, Аллагьди регьметрай вичиз. Са шиирни кӀела чаз я. Са дуьа кӀела чаз. АквазвайтӀа зи рикӀин къен, датӀана квез цӀай аквадай, хайи чилин, хайи чӀалан ишез авай пай аквадай. Кьуд пад экуь и дуьньядал, вилер йиф хьиз мичӀи я зи, мецел кьве чӀал алатӀани, рикӀ чӀалакай ичӀи я зи. Къе Лезгистан тӀвар аватӀа, вучиз часпар кӀеви я икӀ, Куьре, Къуба са халкь ятӀа, вучиз чун чаз къайи я икӀ. Часпардикни кутуна вар, къвазна кьилел урус, мугъул, Самур вацӀун элкъуьрна чин, Каспи гьуьлни хьанва рагъул. Шагьдагъдини эхдач и кар, эхир гватда гьаман юкьвай, арада тур часпарна вар, жеда чахъ чуз адан кьурай. Чан сагърай, Ясин. Вирида лагьана, и Шихжамал муаллим вичи ци лугьузвач са гаф кемама. Лугьуз теда за, са проблема авач. Ада вурдалай цӀай галай рахуз зун юбилейда авуна. Ргада зун, кьерерилай алахьиз, рикӀинбурун рикӀин кьилиз авахьиз, мичӀивилин юкьва экв хьиз фида зун, шиир хьана и дуьньядиз акъатиз. Алай аямда лезги зарийрин арада Эйваз стхади вичиз кутугай кьетӀен чка кьунва. Адан чӀалан иервили, милливили, экуьвили кӀелдай ксарин рикӀе симер вичин суьрда твада. Кьуд пад иер акваз вилиз, икрамда за хайи чилиз, я стхаяр, кьилин-кьилиз, жуван диде чӀал я зи рикӀ. Хайи дигедин гьар са пеб зариди вичиз кутугай чӀаларалди иердиказ къелемдиз кьазва. Хайи чилин цацарни валар, гъуьлегъарни пӀаркӀвар, гуьлуьшан латарни мелер. Са гафунал, хайи дигеда Аллагьди туькӀуьрай вуч аватӀани, Эйваз муаллимдиз рикӀин сидкьидай кӀани я. Вичин тӀвар гьамиша михьиз хвейи зариди икӀ лугьузва: Хиялри лув галуд тийиз, рагъ рикӀелай алуд тийиз, гьарам тике агуд тийиз, михьиз хвена кӀвал жуван. Хайи чӀалаз, хайи дидедиз авай куьтягь тежер кӀанивили Эйваз стха азад руьгьерин иеси тир гъуцарин сувал ацукьнавай лекьрез элкъуьрнава. Руьгь аматӀа ви чанда, рикӀ аматӀа ви танда, мичӀерай фад акъата, хайи чӀалав агата. РикӀ къелемдал, къелемни рикӀел аруш хьанвай зариди икӀ лугьузва: КӀан хьайила лезги мани, хатур ханач билбилди зи, рикӀикай гар хкатна ки лезгинкадал илигайла. Чина нур, рикӀ ашкъидив ацӀанвай зариди вичин уьмуьрдин сузаяр пара устадвилив къелемдиз кьазва. РикӀ са пата, руьгь са пата, алахъна мез тийиз хата, ватан лугьур и кьибледа ара-ара ишена зун. Хайи халкьдин адетрал, кьилихрал, хесетрал зариди дамахарзава. Ашкъи хъуьрез ахъа пеле, ша лугьудай мецериз кьий, михьи рикӀи вини кьиле ацагъарда кӀвалериз кьий. Шаир Эйваз, дамах ая хайи элдин адетрал, инсан кӀани, ватан кӀани, руьгь виниздай хесетрал. Чи хайи чӀалан иер гафар кваз такьуна, маса чӀаларин гафар алаз алачиз чи чӀалаз гъизвайбур акурла, шаирдин танди гум галачиз цӀай кьуна куда. Эйваз я зун, гьалал цӀарал ял я зи, лезги шиир машгъулатва кар я зи. Патан гафар рикӀ атузва пар я зи, зуракӀбури зил кьурай. ГатайтӀани куьне, Эйваз, иливарда зи хъел за, Жуван гафар мецел алаз, чӀал тӀвар алай пирел ша. Эйваз муаллимдин лирикади кӀелзавайбурун рикӀин симер къукъурарда. КӀанивилин цӀай, иервили гузвай азабар, дердер, гъамар, муьгьуьббатди уьтквемвилин цӀелхемар, кӀанивилин цуьк ахъайзавай кӀурукӀар, гатфарин сифте кьиле къвезвай чимивал, ибур вири Эйваз стхадин туькӀуьрунрин кьилин тӀаратӀ я. Сад лагьана галукьзавай, галукьай хьиз амукьзавай, алугариз алугзавай са ялавдин зар я ашкъи. РикӀин сидкьидай ашукь хьанвай жегьилри мехъер акурла, зари Эйваз хвешила хайи маканда лув гузвай билбилдиз элкъведа. Варзалай йиферин эквер я заз хуш, куь патав атайла куь хъвер я заз хуш, куьн квез несиб жедай мехъер я заз хуш, я чан лезги гада, я чан лезги руш. Гьикьван чимивал, гьикьван экуьвал, гьикьван кӀанивал ава и цӀарара. Им чи хайи лезги чӀал я, играмибур. ЧӀал квадармир, чан хтулар. Ам чи халкьдин тӀвар куьтягь тежер умарат я. АвачиртӀа мецера хиялдиз гъваш гьал жуван, чандилайни багьа яхъ инсандин хва чӀал жуван. Чи халкьди кар алакьдай, халкьдихъ рикӀ кудай ксариз гьамиша чӀехи мас ганвайди я. Лезгийри хуьруьн ферлид рекьирдалди кӀвалин ферсиз кьий лугьуда. Им са миллетдин лугьузвай туш. Ша кӀвализ илифа лагьайла, ви кӀвал къени хьуй лугьуда. Чун бинедилай чӀехи къенивал, культура авай халкь я. ИчӀи чилел са затӀни арадал къвезвай туш. Чи халкьдин дувулар, адан пунар пара деринра ава. Гьавиляй къе чун хайи чӀалал рахазма. Чан рикӀер къени, ниятар михьибур. Чун вири са таран хилер я. Хилер гьар маса жуьре ятӀани, адан пунар вирида сад я. А тӀвар чи хайи чӀал, хайи халкь я. Къе чун инал кӀватӀнавайдини а чӀалаз авай чӀехи гьуьрмет, куьтягь тежер кӀанивал я. А чӀал туькӀуьрай бадейринни кьил рехи бубайрин мецериз кьий, абур экъвей гелериз кьий. А чӀал хвена къвери несилрив акарзавайбурукай садни Эйваз муаллим я. Са жув патал уьмуьр гьалмир, элдин никел стӀал хьухь. АкӀай касдив гъил це, чан хва, вун рикӀерин хиял хьухь. Эйваз стха, 50 сан юбилей мубаракна, ваз чандин сагъвални рикӀин шадвал тӀалабзава. Кьунвай рехъ къвери несилрив агакьарун патал руьгьдин кьакьанвал, ниетрин михьивал, рикӀин хцивал, чинани гьамиша хъвер, кӀвачерани гьамиша звер хьун тӀалабзава. Ви хизандизни рикӀ секинардай хтуларни штулар. ЧӀал патал, халкь патал, инсанрин рикӀер рам ийидай цӀийи шиирар тӀалабна, бадейри лагьайвал за жуван лугьун куьтягьзава. Эйваз стха, вун гай гъуцариз кьий, вун гай гъуцра мад гурай, пармак алай вад гурай. Чан сагърай. Шихжамал муаллим гайи гъуцари пармак алай вад гурай. Ни рикӀе вуч аматӀа, буюр, лугьун тавуна гаф, рикӀе амайди аватӀа, буюр, хълагьа. Эгер амачтӀа, чна къенин чи мярекат идалди акьалтӀарзава, кьве гафни за и Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз лугьун. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, заз квевай мадни са сеферда тӀалабун ава, чи гунугдиз кхьихь, чи гунугдин лайк дуьгмедал илиса, YouTube-дин алгоритм акӀ я хьи, гунугда гьикьван лайк пара хьайитӀа, гьикьван кхьидайбур пара хьайитӀа, гьакьван чи гунугар гегьенш жезва. ГьакӀ хьайила квевай виридавай тӀалабда за хьи, чи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, комментарияр кхьихь, квез фикирар кхьихь, абур чна кӀелзавайди я ва гьабурукай чна менфят къачузвайди я. И позитив нотадал чна къенин чи гунуг акьалтӀарзава, чун квехъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани шад крарин, хуш хабаррин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат.